Croeso nôl ato ni yn awr rhagor o ganlyniadau rhag brofion. Côr Merched, blwyddyn 456, Ysgol Uwchradd Glan Clwyd, Rhyddlan, Gorllewin Clwyd, Ysgol Gyfun Ystol Vera, Cwm Tawe, Gorllewin Morgannwg, Ysgol Uwchradd y Preseli, Freni, Penfro. Na'r ddeiawd cerdd dant 15 i 45 oed, Lona ag Anwen a'i lwyd Dyffryn Cothi, Blaen y Tywi, Ysgol Uwchradd Botwnog Llun, Einir ag Eleri, Caril a Caris, Ysgol Gyfun Abereiron, Eiron. Ac ar y llwyfan nawr, mae'r Côr Merched blwyddyn 456, dyma'r cyntaf, Ysgol Uwchradd Glan Clwyd.